Merhaba, iyi günler. Kızlık zarı tamiri ya da onarımı, titiz çalışılması gereken özel bir estetik operasyon şeklidir. Bu operasyon, kombine anestezi dediğimiz lokal ve genel anestezinin birlikte uygulandığı bir anestezi şekliyle uygulanmaktadır. Kalıcı ve geçici olarak iki tür kızlık zarı onarımı vardır. Geçici operasyonun ömrü en fazla bir haftadır. Kalıcı operasyon uygulandığında ise ömrü yaşam boyudur. Bu işlemin uygulandığı hastalarımız kısa sürede günlük hayatlarına dönebilmektedirler. Kızlık zarı operasyonu kliniğimizde gayet başarılı bir şekilde uygulanmaktadır.